Ma teen täna lahti Efesuse kirja. Ja loeme Efesuse kirja kolmandast peatükist ühe apostel Pauluse palve. Ja see on alates 14. salmist. Sellepärast ma põlvitan isa ees, kelle käest iga suguvõsa taevas ja maa peal saab nime, et ta teile oma kirkuse rikkust mööda annaks väge saada tema vaimu läbi tugevaks eespidise inimese poolest, et Kristus usu kaudu elaks teie südameis ning te oleksite juurdunud ja kinnitatud armastuses, et te suudaksite koos kõigi pühadega tunnetada, milline on armastuse laius, pikkus, sügavus ja kõrgus, ning ära tunda Kristuse armastust, mis ületab iga tunnetuse, et te oleksite täidetud Jumala kogu täiusega, aga Jumalale, kes meist tegutseva väega võib korda saata palju rohkem, kui me oskame paluda või isegi mõelda, temale olgu kirkus koguduses ja Kristuses Jeesuses igavesest ajast igavesti kõigi sugupõlvedeni. Aamen. See asi, mida Jumal on tegemas, on palju suurem. Ja sellepärast Paulus, kui ta selle palve palub, ütleb, et aita Jumal meid mõista, mis on toimumas. Aita meid koos kõigi pühadega. Kallid, meil on kõiki pühasid vaja. Alguses saadi, meil on Vanatestamendi pühasid vaja. Meil on Uuetestamendi pühasid vaja. Meil on vaja neid pühasid, kes on praegusel ajal. Meil on vaja neid pühasid, keda öeldakse, et nad on saatanad. Sellepärast, et Jeesuse kohta öeldi seda see ka, et on saatanast. Ja sellepärast on see niimoodi, ma ütlen, et ma täna ütlen sulle ühe hoiatuse selle koha pealt. Ma ütlen, et sul on palju rohkem vaja, kui sa arvad. Me vahest lähme nende hinnangute ja asjadega kaasa väga kiiresti, kuidas üksteisele ja pannakse nagu silte ja öeldakse. Ja sellepärast olgu viimane asi, meil see moment, et meie oleksime need sildistajad ja paotaksime oma suud selle koha pealt. Apostel Paulus, kui ta palub, ütleb, et mul on vaja, et seda, et me kõigi pühadega mõistaksime. Ta ütles, et see on palju rohkem, mida me oskame paluda või isegi mõelda. Kallid, see on sulle ja mulle öeldud selline asi. Me ei oskagi seda mõelda. See on palju, palju rohkem. See on palju rohkem, mida me üldse oskame paluda või oskame mõelda. Ja sellepärast on see nii, et võta väga rahulikult. Kui sa kõike ei mõista siin selles maailmas, no pead sa kõike mõistma. Mina küll ei mõista kõike asju. Ma ei mõista paljusid asju, ma ei mõista paljusid erialasid, ma ei tea paljudest asjadest mitte kui midagi, aga kas see takistab mind maailmas elamast? Absoluutselt ei takista. Ma tarvitan väga palju neid asju, mida ma ei mõista. Kas me kõik asju mõistame? Aga me tarvitame neid asju. Ja sellepärast küsimus ei ole absoluutselt selles. Ja ma tahaksin täna just ütelda selle koha pealt, et hindame seda Jumala ääretut rikkust, mis on läbi aegade. Ja oleme selles osas, kus me praegusel hetkel oleme sellise aukartusega. Täna mu silmades on nagu see pilt, et vaata, kogudus on selline. Jeesus nagu ütleb, et tema on viinapuu ja meie oleme oksad. Me oleme selle küljes. Oleme selle viinapuu küljes ja kui me oleme selle viinapuu küljes, me kanname vilja. Meil on see selline, et meil on täna see kogudus üldkoosolek ja ma olen nagu 2019 aasta käinud läbi, vaadanud pilti ja kalendrit ja oma märkmeid ja asju, mis on jäänud. Ja teed nagu sellist hinnangut ja ma tegin selle hinnangu ära ja kui ma olin selle kõik ära teinud, siis ma kirjutasin selle esimese otsa ringi. Ma ütlesin, kõik au saab Jumalale. Sest mis asja meie teinud oleme? See on puhas Jumal arm, et kõik need asjad on üldse sündinud, et me oleme olemas. See ei ole mitte meie saavutus. Kui me püsime temas, siis me kanname vilja. Ja sellepärast on see nii, et täna mu südames on selline, et me mõistaksime seda, et see üks asi, milles me oleme, et me oleme selles koguduses, see üks on nii suur, et me ei mõista seda üldse nagu lõpuni aru saada. Ma usun seda, et me silmad lähevad tõeliselt lahti siis, kui me oleme taevas kõigi pühadega koos, kus ei ole ära loetav see rahva hulk, kes on sinna kokku kogutud. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me täna võime lihtsalt nagu endid rahustada selle koha pealt. Me oleme harjunud selle koha pealt, et me mõtleme seda, et kindlasti me oleme sattunud kõige õigemasse kogudusse. Ja kui sul peaks minema nagu see üle, et sa seda kogudust kõige õigemaks pead, siis sa lähed ju õigemat otsima. Sest et keegi meist ei taha olla ju sellises paigas, mis ei ole kõige õigem. Meil soov on see. Aga teate kallid,
rahuneme ka selle koha pealt maha. Meil on üks, kes on kõige õigem ja see on Jeesus. Ja kui me tuleme tema juurde, siis me oleme kõige õigema juures. Ja vahet sellel ei ole, kui me õdedel vendadel on puudusi. Kallid, me armastame oma peresid, me armastame oma lapsi. Kas nad siis on alati kõige õigemad? Need on vigadega, puudustega. No, ise ennast ka veel armastame oma vigade ja puudustega. Ma usun sedasi, et me ikkagi omad vead ja asjad oleme suutelised kuidagi ära seletama ja lepime need asjadega. Aga täna ma tahaksin just nagu kutsud üles selle koha peale, armastame kõiki pühasid läbi aegade, sellepärast, et me elame tegelikult nende õnnistustest, mis on. Ja sellepärast elame ise ka pühalt, et meie kaudu võiksid õnnistused jääda ja nii, et see üks ja väga erinev ja üks ja väga kokku liidetud ja see on ime, mida tegelikult Jumal on tegemas. Ma teen lahti kuskilt oma neid märkmeid, mida olen Issandast saanud ja hakkan teile siit ka neid nüüd jagama. Väga tähtis on praegusel ajal kuulda Issanda häält. Märkasin ühel hommikul niimoodi. Mõtlesin, et meid huvitavad teemad, sellepärast, et vaata, meil on vahest niimoodi, kui ma ütlen ära selle teema, isegi, et millest ma täna jutlustan, siis kohe toimub kuulete hulgas reageering. Kas mind huvitab see või huvita? Kas ma võin praegusel hetkel hakata oma mõtteid hoopis mõtlema, sest mul on palju huvitavamad mõtted, kui see teema võib-olla, mida, noh, ütleme, praegusel hetkel jagama hakatakse. Ja kallitseme kõige osa. Me vaatame, me oskame eristada teemasid. Käid internetis ringi, otsid jutlusi, otsime teemade kaupa. Tänu Jumalale, et pealkirjad on ja jõuame teemadeni, mida me vajame ka. Aga ühel hommikul, kui ärkasin, ma sain Issanda käest selle sõna. Tähtsam kui teema on minu hääl. Ja meie Issand võib rääkida igat teemat. Aga peaasi, et on tema seda räägiks. Edenaias, kurat tuleb, räägib Eevaga, räägib seda teemat, mis teda huvitama hakkas. Aga ta kuulas valet häält. Ja sellepärast kallitse on niimoodi, et me võime teemade lõksu minna. Ja see on täiesti kindel värk. Joyce Meyer kunagi ütles seda, et kunagi ühe kasseti ju sain Riiast kaasa ja siis kuulasin seda teebel tulles. Ta ütles, et see oli kassette armastusest. Ta ütles, ma räägin täna niisugusest teemast, mida inimesed kuulata ei viitsi. Et on teised teemad, ta lihtsalt ütleb, et oma, no sellepärast nähtavasti ta seda raamatut ühte väga on levitanud ja teinud, et noh, niikuinii seda ei vitsita, et seda tuleb toppida. Et seda teemat võtke. Aga tead, kui sa selle võtad ja aru saad, siis sa saad seda, jaa. Aga vaata, meie ise ei oska seda nagu tahta. Me tahaksime, et kuidas hakkama saada, kuidas edukas olla, kuidas perega hakkama saada. Ja siis on meil haigused ja noh, ütleme, et millest tahaks lahendusi saada. Need teemad on kohe hakkavad huvitavad. Jah, mul on seda vaja. Aga Paulus ütleb täna sedasi, et ole huvitatud sellest armastuse teemast koos kõige pühadega, et sellest aru saada, et kui suur on Jumala armastus. Ja sellepärast on nii, et ütlen selle sulle sõna, et väga tähtis on kuulda Issanda häält. Ja kuula Issanda käest igat teemat, mida tema iganes tegelikult rääkida tahab. Ja see ei ole tähtis, millise teema ta üles võtab, sest tema ju teab, et see on vajalik. Ta võtab selle kindlasti õigel ajal ülesse. Meie võime mõelda seda, et kas meil seda praegusel hetkel on vaja. Ilmutuse raamatus seal kolmandas peatükis lõpeb see lugu Laodikea kogudusega, kus Issand on ukse taga koputamas. Ja seal on koputamise hääl. Seal on koputamise hääl, mis sellele kogudusele nagu kostmas Issanda käest. Aga siis ta vaatas seda, et selle koputuse peale tühjake sisse ei lasta. Siis ta saatis kirjaga. Ja ta tegi selle niimoodi, et lasi Johannesel kirjutada ja läkitada kõigile nendele kogudustele ja saadab kirja. Ja ma loen siit ainult 18 salmi, kus Jeesus räägib nagu need teemad, mida ta oleks rääkinud Laodikea koguduses. Siis ma annan sulle nõu, osta minu käest tules proovitud kulda, et sa saaksid rikkaks ning valged rõived, et sa nendega saaksid riietada ja et ei saaks avalikuks sinu alaste oleku häbi. Ning silmasalvi, võida silmi, et sa näeksid. Ja Jeesusel, kes ukse taga koputas, olid teemad. Te ei näe asju õieti, te olete alasti. Ja seda usukuldadel ka ei ole. Seda tuleks lihtsalt saada ja ostke minu käest seda. Ja ta tuleb nagu selle oma väga selge pakkumisega ja väga selgete ettepanekutega, mis on vaja. Ja sellepärast kallid nii see on, et me vajame seda, et me kuuleksime seda Issanda häält. Kuuleksime tema koputust ja küsiksime, et Issand, aga mis teemal sa koputad? Mille pärast sa üldse võtad sidet? Kallid, mille pärast on tänane koosolek? Kas see on niisama? Ei, see ei ole niisama.
Issand tahab rääkida. Ma tean seda, et ma mäletan kunagi mul kellegi inimese kohta öeldi niimoodi, et ütlesid, et kui talle helistad, et ega ta aru ei saa, mida räägiti. No või inimeste vastu võtte võime on ajuvam. Ja see on selline, et keegi helistas, rääkis juttu ära. Vahest on süüdi see rääkija ka, rääkis sellise segase loo, et noh, et võta sa kinni, mis see peateema siis oli. Midagi ta rääkis, aga mida rääkis? Sageli on jutlustajad ka niimoodi ka, et jutlus oli ära, pikki jutlus oli ära. Lähed ära, aga mis ta rääkis? No ei tea. Sellepärast, et võtta ei saa seda pihta. Ma täna tahaksin uskuda seda, et võtta Issand tahab rääkida. Ja sellepärast on see niimoodi, et sa ole nagu Issand täis, aga mida sa tahad ütelda? Miks sa tänast päeva oled mid kokku kogunud? Mida sa tahad meil ütelda? Mis on see nagu see asjal mõte? Mis peab nagu sündima? Sest vaata Jumal, kui ta läkitab oma sõna, nagu 155. peatükis on räägitud, ta läkitab oma sõna, see on nagu vihm ja lumi. Ja see vihm ja lumi, mis eesmärgil on vihm ja lumi? Ta kastab maad, on seal öeldud, ja ta teeb selle sigivaks. Vihm ja lumi ei ole seda, et meie meeleolu häirida. Sest et, aga meil on ju seda, oi täna on vihman ilm, oi täna on päikselin ilm, meil on hästi. Vihm ei ole sellepärast, et meie meeleolu häirida. Vihm on sellepärast, et kasta maad. Lumi samamoodi on selleks öeldud, et ta tuleb. Ma usun seda, et me mõistame, meil oli lumevaene talv ja noh, ütleme, et sellest on omad probleemid. Kas, noh, külma ei olnud õnneks, siis külma probleem ei olnud. Aga niiskuse probleemid igal juhul. Sellepärast, et see, ka see lumi oli määratud selleks, et ta sulab kevadel ühel hetkel. Ta hakkab siis kastma maad. Ja sellepärast kallid, Jumalal on kõik tegelikult nagu väga otseselt eesmärkidega. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et tema teeb õiget eesmärkidega. Kui meil on probleem, ütleme, et meie ihus. Vahest on niimoodi, mõni koht valutab, lihas valutab või mingisugune häda on. No aga mida teha? Kas panna peale külma või kuuma? Kas panna peale külma või kuuma? Aga meditsiin teab seda. Arst teab seda, millal panna külma või kuuma. Vahest ütleb, et tee sooja kompressi, panna sooja kott. Teine kord ütleb, et pane külma. Aga selgelt pead saama. Mida sa teed oma mädanikuga, mida sa teed oma põletikuga, mis sorti seda on. Ja sellepärast on see nii, et ma kallid ütlen täna, teile, et me vajame tegelikult juhtimist. Meie Issand on selline, kes on kõiges võimekas. Meid aitama, kui me küsime tema käest. Sa võid isegi oma kompressi koha pealt küsida. Ta annab sulle seal tunnetuse teadmise. Teate, meil on Jumal nii armuline hea. Need asjad, mida ta vahest meile räägib ja mida meie vahest ei vitsi teha, ta ikka jälle vaikselt ütleb ja tuletab meilt, et kuule, tee see väikene asi ära või ava mõni kiri või asi, mul oli endal üks tore lugu, mida ma mitu kuud ei teinud ja nüüd eile tegin. Ja siis mõtlesin, et Jumal, et aga su märguanded olid tegelikult vajalikud, ja sest et ma ei teadnud enne seda asja, mida ma eile nagu avastasin. Ja sellepärast kallid, need ei ole asjatud, ei ole tegelikult märguanded. Kui ma hakkan niimoodi mõtlema, isegi minu selles kalendris, on korduvalt, ma ei vitsi neid kokku lugeda, kus ma endal isegi seda märguannet üles märkisin. Aga eile alles tegin. Ja niimoodi läheb. Sest tundus seda, et see ei ole tähtis, ma tean kõike. Aga tegelikult on see nii, et Jumal ei räägi nii sama. Ja sellepärast, kui ta koputab ukse taga, kui püha vaim on su südamel koputamas, tal on eesmärk. Ja siis on niimoodi, et nii nagu väike Samuel ütles seda, et teda õpetati lihtsalt Eli poolt, et ütled, räägi, su sulane kuuleb. Võtta, sa pead oma kõrva kikitama selleks, et ma tahan kuulda seda, mida Issand ütleb. Ja see on meile vajalik asi ja sellepärast oleme lihtsalt nõnda ka äälestatud. Issand saab lahendada kõik meie vajadused, meie vaimu, inge ja ehu poolest. Ja need on väga erinevad. Ja need on väga erinevad kõigil inimestel üle kogu maailma. Need on väga erinevad asjad ja vajadused, mis on täna inimestel, noh, ütleme, praegusel hetkel, ka kes olete teie siin või kes on kuulejad või kes kuulevad seda jutlust, need on väga erinevad. Aga mina usaldan Jumalat, et tema suudab kõikide inimeste jaoks midagi sellist anda, mis on vaja, kes on teda kuulamas ja otsimas. Jumal räägib erineval moel. Sellepärast see üks jutlus, mida mina siin räägin, sellest iga üks saab oma, sellepärast, et kui Jumal on ise seal juures nagu rääkimas. Ta teab meie vajadusi ja sellepärast kiitus Jumalale. Siin maailmas on nii, ma sain ühe järgmise pildi, et nagu sellise spordipildi, mida Piibel ka tarvitab. Et on erinevad spordi sellised alad. Noh, ütleme, Piiblisse räägitakse meile võib-olla teatud sportidest, mis on, räägitakse jooksmisest ja Paulus seal oma kirjades, Korintuse kirjas ütleb, et jookske nii, et teie selle võidu saaksite. Hebrea 12.1 ütleb seda, et jookske nõnda, et seal panete kõik selle takerdava maha ja jookseksime kannatusega meile määratud võidujooksiju ja tuuakse täiesti selline sportlase pilt. Siin on üks selline küsimus, et ütleme sellise, et
et kui sa hakkad nüüd mõtlema sedasi, et meid võrreldakse sportlasega. Me oleme armuõpetust kuulutamas siin. Usu, sa oled päästetud. Aga mille pärast siis räägitakse sellisest spordist? Mina olin paras ja külbe tehnikumajal, ma mäletan oma kehalise kasvatuse õpetajaga kord, siin samas staadionil. Noh, ma ei viitsinud joosta ja seisin seal ja õpetaja ütleb mulle niimoodi ilusti, et jookse, et see on sulle kasulik. Mina vastan talle nina targalt, et noh, peab siis alati oma kasu peal väljas olema või? Aga Paulus õpetab seda, et jookse. Jeesus ütleb, et võite sellest kitsast väravas sisse. Võib-olla mul sellepärast võhma vähe tead, et ei saa siin nii palju hüpata ja tantsida, tähkima hakkada, et ei jooksnud õpetaja sõna peale nii palju kui käskis. No sõjaväes pandi jooksma ja seal ikka jooksid nii, et see 3 kilomeetrit raske ei olnud. Aga kallid, nii see on, et võtta see pilt tegelikult, mille juurde ma praegu sel hetkel tulen, et ühes kohast on meil arm, aga teises kohast on meil pingutus. Sest kui sa hakkad jooksja peale mõtlema, jooksja on ka siin kõikides asjades, nii kui Paulus seal Korintuse kirjas sest räägib. Et saada seda võitu, saada seda pärga. Ja see on pingutus. Võitle sinna sisse sellest kitsast väravast. See on kitsas ja sa pead selle pingutuse tegema. Kas meil on mingisugune osa teha? Meil on niimoodi, et Jeesus justkui tegi kõik. Ja see on tõde. Aga issand ootab, et meie teeksime ka kõik. Jeesus räägib sellest, et sellise tähendamissõna, et kui see isand tuleb ja sulased teevad kõik, siis nad on ikkagi kui kõlbmatud või tühised sulased, kui nad on ka kõik teinud. Aga lõppkokkuvõtte, mis ma tahan praegusel hetkel ütelda, jäta see meelde. Isand on teinud kõik ja sina pead tegema kõik. Ja siis on hästi. Mõlemat me peame tegema kõik. See ei ole niimoodi, et me ei ole nii, kes me sama lihtsalt tuult peksame, nagu seal samas Korintuse kirjas Paulus, kui ta sest jooksust räägib. Ütleme, me ei ole need, kes me tuult peksame. Seal ta räägib juba boksist. Siis kui hakkad mõtlema sedasi, siis on räägitud meile vibulaskmisest. Seal on kui... Siis Elisa on seal, ütleb sellele kuningale, et võta need nooled, lase need ida poole. Tee seda. No see on täiesti vibu laskmine, sa teed. Sa pead teadma, kus on maailma kaar. Tehti hakkan lasti, sinna lased. Lase sinna poole, lase need nooled. Sellel reede ööl õde Olga Koolikova lasi kõiges 4 suunas. Nad lasid seal vaimus. Mina ei vaadanud seda, ma abikaasa oli selle ööpalvega nagu kaasas. Ja ta vaatas, et kuhu need nooli lasti. Kõigis 4 kaares lasti lihtsalt need nooled lasti välja. Sellepärast meie elu on tegelikult nagu seotud selliste tegude ja aktidega ka. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna võime rääkida, et meil on osa tegelikult teha. Siis ütleme, et Davidil oli üks asi selgeks tehtud, et tema oskas hästi kivi lingutada. Aga tal oli seda täiesti vaja, kui ta oleks seda esimest korda teinud koljate ees. Et tal oleks öeldud, et kuule, näed, siin on üks nöör ja otsi mõned kivid ja mine pane sellele koljatele. Ei ta oleks seda palju teinud. Ta oli treenitud. Ja sellepärast oli see nii, et me vahest võime jutlusi rääkida, et Jumal juhtis selle sinna otsa ette kõik. Aga Daavid oli teinud ka 100%, et see ling oli tema käes tuttav asi. Ja sellepärast on see nii, et ma täna lihtsalt julgustan sind, et teeme oma osa, mis on vaja. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et kõik need erinevad sellised spordialad hakkasid äkki mu silmad ette tulema. Ja siis on üks väga huvitav asi on vesi, mida me piiblist näeme. Kuidas Jumal on meid nagu sidunud sellega. Ta on sidunud meid sellega, et meie peaksime nagu selles ka väga hästi kuidagi nagu orienteeruma ja hakkama saama. Kuni selleni, et Jeesus käis ja kõndis vee peal. Mooses läheb, lõhestab mere, lähevad merest läbi. Veega pidi tegelikult hakkama saama. Ja sellepärast täna ma tahaksin ütelda sedasi, et kõik need väga erinevad asjad, millest me läbi peame minema, me vajame tegelikult sellist kuulekust ja oskust käituda selles. Naaman pidi kastma 7 korda ennast vette, et ta võiks puhtaks saada. Ja sellepärast on see nii. Rist Johannes ja juurde lasevad ennast ristida. No seleta neid mõistusega neid asju ära, et sa pead olema, meie ka ikka kastame ja vaatan ka seda, et ikka üleni vee alla läheks. Et selline, Naaman öeldi, et 7 korda peab kastma ennast sisse ja 7. korral saab puhtaks. Ja Jumalale läheb see nagu sellised väga korda, et sa nagu sellised asju teed. Kallid, vagad palvetavad armu ajal. Siis suurte vette tõus ei ulatu nende ligi. See on see laul 32.6, kus räägitakse. Palve on väga tähtis, aga kes palub? Meie palume. Ja siis on öeldud seda, et see suurte vette tulv siis meid ei puuduta. Ja sellepärast on see niimoodi, et me ei saa ütelda seda, et me võtame kõike nagu armust. Ei on need, kes palvetasid. Jeesus, kui ta
Mattiuse evangeeliumis lõpetab ja räägib seda mäejutust meile, siis ütleb seda, et kes sõna kuuleb, kes teeb selle järgi, see jääb tormides püsima. Aga kes seda ei kuule, see ei jää püsima. Ja sellepärast, et lihtsalt vaata, kui tuleb see vettevool, siis ta pühib lihtsalt ära. Kui puhuvad tuuled, siis ta lihtsalt lõhub ära. Ja sellepärast on nii, et meil on oma osa teha, et me oleksime tegelikult valmis selleks, mis on nagu maailma peale tulemas ja mis ka meie usuelust üle käib. Paulus kirjutab Timoteuse kirjas 1. Timoteus 1.19. Ta räägib seal kahest inimesest, kelle usulaev on põhja läinud. Kelle usulaev on põhja läinud. Ja ütleb seda, mis on oluline. On oluline on usk ja poos südametunnistus. Siis ei lähe põhja. See teeb meie usulaeva kandvaks. Ja sellepärast on see nii. Ja Moosese vanemad punusid selle korvikese, pigitasid selle väikese laeka, millega pandi kõrgjatesse Mooses sinna ujuma. Ja see kandis ja see ei uppunud. Ja sellepärast kallid meie palved ja asjad, mida me oma lastele ja lastelastele saame teha. Ja see on niivõrd tähtis, et me neid kõike asju nagu just teeksime. Ja sellepärast, aga selles me näeme nagu sellist, kuidas ütelda, sellist oskust ja pilti. Kuni selleni välja, et me näeme sedasi, et kuitame Jeesus oma jüngritega on sõua sinna sügavale kohale, aerutada pead oskama. Näed seal oma tormiga on seal hädas, mis iganes nad on. Ainult aru kordadel juhtudel, Peetrus üks kord ütleb, et kuule, ma tulen ja kõnnin vee peal. Aga üldiselt oli niimoodi, et nad pidid täiesti tavaliselt kõiges selles maailmas nagu toimima ja tegema. Ja sellepärast on see nii, et ma täna ütlenki sedasi, et kallid, meil on päris palju tegelikult seda, mida meie teeme. Meie ehitame neid altareid ja kallame sinna peale vett, nii nagu Eelia tegi seda Karmeli mäel. Ta pidi ehitama selle altari, nad pidid sinna vett tooma, nad pidid sinna peale kallama. Ja kallid, see oli nii tähtis asi. Kui ma seda veepilti nagu sain, sellepärast, et ilma veeta nagu ujuda ei saa, ja tuli nagu see ujumese ja sõudmise ja kõik need spordialad nagu selliselt mu silmad ette, siis järgmine asi oli üldse nagu vesi. Vaata, vesi on selline lugu, et vaata, kui ruttu me jääme tegelikult janusse. Ja ma usun sedasi, et me üsna märkamatult vahest juba rüüpame ja joome sellepärast, et ega meil seal mingit erilist käsku ei ole vaja, kui on niisugune normaalne tervisolukord, siis meil lihtsalt on niimoodi, et lähed ja jood ja ega sa seda kuskile üles ei märgi, et sa seda tegid. Aga see vajadus tuleb su kätte ruttu. See oli üks, kuidas ütelda, üks selliseid, nüüd ma tulen koguduse juurde. Vaata, su allikad peavad olema lahti. Sa pead hoidma oma kaevusid ka lahti. Meil on, mõtlen, et kui ma seda mõtet räägin sedasi, et võtta, kõik on tegelikult niivõrd Jumala käes, kes usub temasse, nii kui kirj ütleb, selle ihust peavad voolama need elava või jõed. Me näeme sedasi, et piiblist, et Iisakil oli raskusi sellega, et need Abrahami aegsed kaevud olid kinni aetud ja küll nad seal siis kaevasid ja nägid vaeva sedasi ja muudku liikus edasi ja leiab seal lõpuks elava veega allika. Ja kallid, me vajame sedasi, et me saaksime juua. Tead, see on üks kõige kiirem nurina tulek. Sa ei ole joonud. See on üks kiirem nurina tulek. Võidu laul teise Moosese 15. peatükkis, kui nad on tulnud läbi kõrge mere. Selles samas peatükkis on nurin. 3 päeva pärast. Aga meil ei ole juua. Ja ma teen lahti selle, sest et ütleme, et me võime seda Moosese võidu laulu lugeda teise Moosese 15. peatükkist. Ja võidu laul. Tead, kuidas Jumal päästab, kuidas kiituslaul käib, kõik läheb väga hästi. Ja siis käskis 22 salm. Siis Mooses käskis Iisraeli kõrge mere äärest edasi minna ja nad läksid suuri kõrbe ja käisid kõrbes 3 päeva ega leidnud vett. Nad jõudsid Maarasse ega saanud Maara vett juua, sest see oli kibe. Sellepärast pandi sellele nimeks Maara. Ja rahvas nurises Moosesega öeldes, mida me joome? Mida me sööme? Mida me joome? Need järgmine on see söömise lugu ka, eks? Aga tema hüüdis issanda poole ja issand näitas temal ühte puud. Ütles, et ei ta see vette ja vesi muutus magusaks. Ja seal issand andis rahvale seaduse ja õiguse, et ta, ja seal ta katsus teda läbi, katsus seda ka rahvast läbi. Ja ka kindlasti Moosest. Ja ta ütles, kui sa tõesti kuulad issand oma Jumala häält, ja teed kõik, mis on õige tema silmis. Paned tähele tema käske ja täidad tema kõiki korraldusi. Siis ma ei pane su peale ainsatki nendest tõbedest, mis ma panin egiptlaste peale, sest mina olen issand su ravija. Ja siis nad jõuavad Eelimisse, kus on 12 veeallikat ja seal on hoopis palju parem. Seal on 12 veeallikat, igale suguarvule võiks ütelda, nagu veeallikas olemas. Aga pane tähele, kuidas on huvitav, eks? Nad on jänus.
Ja nüüd on niimoodi, et selle janu juures Jumal räägib ühe vägeva tõotuse. Kui sa kuulad mu häält, siis ma ei pane su peale haigusi, mitte ainsatki neid, sest ja ma olen sinu ravija, ta räägib nagu sellisel hetkel. Kallis, see on nii tähtis. Vahest on see nii, et Jumal nagu nende olukordade keskel, kus me oleme, meie oleme keskendunud nagu noh, ütleme, nagu omale, ma mõtlen, et jäi lehest eile pealkiri, et vaata need küüditamised ja leinapäevad, et keegi ütleb, ma olin nii näljas, et mu vanemad surid, aga ma need leinat ei osanud. Sest mu nälg oli nii suur, et mul oli suva, kas nad elavad või surevad. Ma tahan süüa saada. No, saad sellest mõttest aru, see on nüüd nii kõvasti lööb su tunnetest, lööb nagu selliselt üle. Kas me oleme suutelised, noh, ütleme siis sellisel hetkel nagu kuulama või tähele panema või mõistma seda, aga me näeme seda, et Jumal sellel hetkel ikkagi sellele Janus rahval ütleb, et ennem, kui uue saate, ma tahan, et ma ütlen teile tõotuse ka. Ma praegu sellel hetkel räägin, ma annan teile, et Mooses teeb selle vee seal magusaks ja nad saavad juua. Ja sellepärast ma täna ütlen seda, et kallid, me vajame tegelikult seda jooki. Me vajame, see rahultab meid, siis me ei ole janused. Õiguse järel peab neil keelnu olema ja järgu see häirigu, aga siis meil on kust nagu juua. Ja sellepärast on see nii, et hoolitse selle eest, et sinu allikad oleksid lahti. Ja kui on küsimused, nii kui eelel oli selline, et noh, Kriti jõge kuivas ära, pidid teise kohta minema. Ja mitte midagi sellest ei ole, aga mitte midagi ei ole valesti. Sa liigud teise kohta, sa lähed sinna, kus on Jumala juhitud see koht, kus sa oled jälle sellel allikal, kus sa saad. Mina olen samamoodi, olen liikunud erinevates kohtades, olen käinud nendel allikatel, kus on, olen neid avastanud. Olen tõesti neid avastanud, need allikad ja olen tänulik südamest Jumalale sellest, et ta mulle näitas neid asju, mida Jumal tegi ka selle viimase selle vabadusajal siin Eestimaal, kui see tuli ja nägin neid uusi kogudusi ja läksin ja käisin esimesi kordasid, kus käisid esimest korda Osianas, käisid esimest korda Jerusalemas, käisid esimest korda Riias, käisid tegelikult nendel allikatel, kus voolas seda värsket vett, aga sa pidid sinna minema. Ja sellepärast kallid ma täna, nad tahan selle sulle ka ütelda seda, et meil on tegelikult nagu omal ka tegemist, et nendest asjadest nagu osa saada. Nii, ma vaatan, kus mu järjekord siin on. Nii, et meie peame tegema omalt poolt 100% ja Issand peab tegema 100%. Kolossa kolmandas peatükis on räägitud sellest, et meie peame ümber riietuma, kui me tuleme Jumala juurde. Meie elus on tõsine meile parandus asi vaja teha, me peame palju asju maha panema, Kolossa kolmas peatükk räägib sellel teemal, 3-5, surmake need liikmed, mis on maa peal, hoorus, rüvedus, kirg, kuri, imu, ahnus, mis on ebajumala teenistus, nende pärast tuleb Jumala viha. Ja nüüd jätke teiegi maha 8. salm kõik viha, raev, kurjus, teotamine, siivutud sõnad ja oma suust. Ärge valetage üksteisele, sest te olete seljast võtnud vana inimese tema tegudega. Ja olete rõivastunud uude inimesse, kes pidevalt uueneb tunnetama oma looja näo kohaselt. Ja siis 12. salm ütleb, et millega me rõivastume need Jumala valitud pühad ja armastatud südamliku kaastundega, lahkusega, alandlõkkused, tasadusega, pika meelega, 11 taludest, 11 andestades, kui kellegel on teise vastu kaebust ja üle kõige olgu armastus, mis on täiuslik side. Üks selline, kuidas ütled, üks selline tõsine niisugune riietumise pilt on, mida, noh, ütleme, Piibel meile räägib, et kui me tuleme Jumale juurde. Täielik selline muutus. Kas me viitsime riietuda? Ma ütlen, et mina näiteks oma koolipõlves räägin jälle ühe oma lapsepõlve loo, keila koolis, kui käisin algklassides. Ema läks kord, pidi haiglasse minema, aga tegelikult tuli õhtul koju. Noh, miski pärast, ma ei mõnda, tege neid lugusid täpselt, mis ema tervisega oli, aga mingi asja, et pidi korraks minema, aga õhtul tuli tagasi. Aga päeval oli nii, et ma pidin üksinde kooli minema, ma käisin lõunases vahetuses. Teine vahetus oli nii, kui tollel ajal need koolid olid. Ja noh, ma seal hommiku kodus mängisin ja siis oli vaja, noh, siis oli koolivorm ka veel need kooliriided, mis oli natuke see, ma ei mäletagi, olid see päris koolivorm, aga vähemalt mul oli kooliriided olid juba, eraldi ja koduriided olid. Ma ei viitsin koduriided ära võtta. Ma tõmbasin kooliriided peale. Tead, ja siis oli niimoodi, et ma mõtlesin, et lähen kooli, et no vahet ei ole, et läheb lihtsamalt, tõmbasin nii. Siis vaatasin, särki lähe lõualt kinni. Siis ma võtsin aknõela, sest ma ei saanud muidu seda kinni, panin lõualt selle aknõelaga kinni. Ja õhtul tulen siis koju, siis ma sõin, ema,
No sa oled ka kodus. Ema siis vaatas mu üle, et kuidas ma kooli läinud, et topelt riidsed ja aknõel lõual. Ta ütles, et kas õpetaja ka nägi sulle, et aknõel lõual. Ma ütlesin, noh, käisin küll vastamas, aga ma otsin lõuga niimoodi, et ega ta siis palju ei näinud seda. Et ma noh, lähendasin selle asja lihtsalt niimoodi ära. Ja avata see, no ei viitsin riietuda. Olin üksi ja leidsin seda, et lihtsamalt saab. Aga me tahaksime vahest usuelus ka niimoodi. Me jätaksime kõik selle vana, aga kisuks seda uut sinna peale. Ja noh, et umbes, et noh, käib küll, et noh, aga tead, ei see vana all ikkagi väga erimas. Ja sellepärast on see nii, et Jumal tahab, et me riietuksime täiesti lahti kõigest sellest vanast. Kui ma läksin Moskvas sõjaväkke, siis oli mul selline asi, et kõik, noh, ütleme, kõik oma võeti ära. Kõik omad riided, nii kui ma läksin, kõik ingad riided, kõik asjad, kotid, värgid, kõik, mis mul oli, noh, millega kui sõjaväkke sõitsin, minul oli, noh, Moskvasse sõit, viidi just Moskva sauna. Ja siis öeldi nüüd, anti üks mingisugune kott kätte, ma mäletan, et siia topite kõik oma asjad. Kirjutate peale kodus aadressi ja need läksid rongi peale ja saadete ära. Isegi Moskva prügikasti ei võtnud minu vanu riideid vastu. Sest et ma olin küll pannud umbes niimoodi riidesse, et võiks kõik sinna jätta. Ja isa ema kodus ütles, et tühja sa saatsid need kõik siia tagasi. Mõtlesin, mul polnud valikut. Seal öeldi, et sedasi aadress peale ja need asjad lähevad sinna, kus nad on määratud minema. Ja kõik said uue. Kõik said uue. No, Moskvas sai tead riided ka, sest Moskva okrukk sai paremad riided. Seal olid paremad saapad, seal olid paremad riided, seal anti neid puuvillased ja pool sellised villased riided seal talveperioodiks. Ma läksin enne talve ära, need jäid mul saamata. Ja sealt aga üldiselt oli niimoodi, et sa olid paremas kohas ja sõdurid riietati ka palju korralikumalt. Teistel olid lihtsalt kirsad, meil olid palju paremad saapad, mis olid jalas. Sest et lihtsalt Moskva linnas pidi sõdur olema korras ja pidi olema väga ilus ja korras. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et ma sain nagu sellise mälestuse ja nagu pildi. Ma ei saanud sellel hetkel aru, et ma olin mingisuguses eelistatud olukorras, kui Moskvas olin. Ma mõtlesin, kõigil on nii. Aga kui mind Kaukaasias ära viidi 2000 kilometrit, siis ma sain aru, et kui teiste sõduritel on teistmoodi. Nendel antakse lihtsamaid asju. Nendel on need kirsad, mis on see riia ära värvitud ja see krobeline. Mul oli nahassaartega saapad olid jalas. Ja siis mõtlesin, et vahel. Ja kuidas on? Kallid, saa sellest aru, kui me tuleme Jumale juurde. Jumal tahab anda meile kõige kallimat kuube, nii kui kadunud poja loos on. Tooge kõige kallim kuub. Mitte mingisugust muud mööndust, et noh, et see poeg oli siukene, ei tooge kõige kallim kuub. Ja sellepärast Jumal tahab meid kõige paremini riietada ja sellepärast kiitus Jumalale. Sportlase juurde tulen tagasi. Sellepärast on see niimoodi, et pange maha kõik koormab. Sportlasel on oma riided. Vaata, see õige riietus peab olema, õieti peab olema riiestatud. Et see, mis takistab, see, mis koormab, see kõik tuleb maha panna. Pange maha see takertav patt. Me nägime seda siis, kui Paulus õpetab Kolossa kirjas. Ja siis on see niimoodi, ta räägibki seda, maha tuleb panna see. See paneb takerdama. Kui ei ole pattu, on väga hea tegelikult olla. Oled oma kerges riides, saad joosta ja see on nii mõnus. Kallid, ja teate, kui sa oled patu maha pannud? Vaata, kui su südames ei ole seda, mis sind, noh, ütleme, rõhub. Teate, sul läheb nägu, näol läheb ka kergeks. Kui sul midagi vaevab, sa ei suuda õiget naeratust teha. Sellepärast, et vaata, see sisemine on nii koormamas, et sa võid püüda naeratust teha ja teed läbi siis selle oma korvastuse, selle naeratuse. Ja sellepärast on see nii, et Jumal tegelikult tahab, et me oleksime vabad. Keegi eriti ei naerata, natuke mõni. Aga teeme selle katse, et naerata. Naerata. Ma palun praegu selle hetkel, proovi naeratada. Kas on raske? Tunned, kui näos läheb kergeks. Tunned, kui kerge on näol olla. Aga teda siis nagu. Sa pead pingutama. See on teadlaste poolt ära loetud need lihased. Naeratamiseks läheb vähe lihased vaja. Säästad oma jõudu, elad kauem, kui sa naeratad rohkem. Sellepärast, et muidu sa raiskad oma näo jaoks palju asju tead, et kui sa pead seal tegema. Ja see ma ütlen, et mul helistas üks mees Valgast selle nädalal. Ütlesin, et ma etsin ema nädal tagasi maha. Noh, siuke armas lihtne vend. Ja noh, ütles, tead, mul süda raske, et Toivo palvetame koos ja helistab ja sedasi ja räägib sedasi. Ja tead, mul pastor ütles seal Valgas, ütles, et kurbi toi olla. Ma teen rõõmust nägu. Tead, see oli mul täitsa siuke telefonikõne. Ma ütlesin, kiitus Jumala, ma olin ka rõõmus seal, kui siukest telefonikõnet rääksin. Ma ütlesin, et õige, tee aga rõõmust nägu. Ja ta teeb täna rõõmust nägu, on kuskil koguduses, teeb seal rõõmust nägu, sest ta on teinud selle otsuse, et ma niimoodi olen.
olge ikka rõõmsad issandas, sest et Jumal tegelikult on meid, noh, ütleme, päästnud, ta on vabastanud. Meie rõõm ei sõltu sellest, mis me oleme olnud. Me tulemused ei sõltu sellest, mis me oleme teinud. Kui oleme oks tema küljes, me kanname vilja ja me tunneme rõõmu sellest, mida Jumal on tegemas. Aga näed, kui inimkond teeb pattu, siis on esimene asi, mida inimesed teevad, on see, et nad teevad endale viigilehtedest, teevad riided selga. Kui me riietust on jutt, mõtleme, esimene inimeste riietus, kui patu langemine oli, tehti viigilehtedest riided. Õmblesid viigilehtedest riided. Nii kui kiri ütleb, ma vaatasin viigipuu pilte, noh, eks on juksed lehed on, ega ma päris nendest hästi aru ei saa. No viigil on need marjad ka, usun, et need viigimarju oleme natuke proovinud söönud, see on nüüd seal täis. Aga Jumal ei leppinud sellega, et on need viigipuu riided. Jumal tegi nahast riided. Veri valati kohe, eks? Ma usun, et võib-olla see vereleping ja see raamat tuleb nagu meelde, et veri valati, sest Jumal ütles, et ei, et nii kergete värkedega ei saa, te siin nende lehtedega siin vehite. Aga vaata, see inimese õigus on selline kerge asi ja sellepärast see viigipuu on üks selline eneseõiguse tunnusmärk üldse. Esimene asi, mis tegi, aga Jumal võttis need viigiriided ära ja pidi selga saama need nahast riided. Mingi loom, meil ei öelda, mis loomanahast need tehti, aga igal juhul mingi loom andis oma elu, juba valati veri ja saadi need riided selga. Aga meil peavad olema praegusel hetkel need verespestud riided seljas. Ja sellepärast Jumal on meie juures tegelikult selle, kuidas ütelda, tegelemas selle oma õiguse ja nende asjade lahti riietamisega. Joosepil tõmmati need kirjud riided maha. Joosepil tõmmati see Potifari kujas see kuub ära, jäi sinna selle Potifari naise kätte. Ikka midagi võetakse nagu ära. Ja siis antakse talle Egiptuse valitseja riided selga. Eks, vaata, siis antakse nagu see asi. Ja sellepärast on see nii, et kadunud poeks sai oma räbalate asemel need kõige paremad, kallimad riided. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on niimoodi meid armastuses tegelikult riietumas. Kui natukese nagu sellest viigipuust veel rääkida, ma usun sedasi, et meil tuleb teatud asju meelde. Jeesus oma elu viimasel nädalal maa peal, ta neab viigipuu. Ta läheb viigipuust mööda, ta otsib vilja, ta ei leia sealt ja ta neab viigipuu. See kuurivas juurteni ära, see on see kuskil Markus 11.20 nähtavasti, on see salm, kus ta juurteni kuivas ära ja sedasi. Teate, kui ma seda nüüd praegu täna räägin, mõtlen sedasi, see oma õigus kuivas juurteni ära. Õppige viigipuust võrdum, et Mattiuse 24 peatükk räägib sellest, 32 salm, et õppige, kui juba võrsid ajab. See oli nagu üks võrdlus sellest Jerusalemast ja Iisraelist. Oma õigus tuleb maha panna. Kui Paulus saab päästetud Filippi kirjastud, et ma arvasin kõik pühkmeks, kõik sõnnikuks arvasin selle, mis mul endal oli, see kõik läks maha. Ja sellepärast kallid nii, et väga tähtis on see, et meie oma õiguse paneksime maha. Aga seda ei ole nii lihtne maha panna. Meil see on nii kohe, on need viigilehed nagu platsis, kus me tahaksime ikka nagu rääkida sellest, mis meie oleme teinud. Ja sellepärast ma ise elasin selle, ma ütlesin täna juba üle, et hakkasin koguduse seda aasta kokkuvõtet tegema ja siis lõpuks vaatasin kuule, et need viigilehed tuleb ära korjata ja esandal tuleb esi kohta anda ja asi ongi korras. Ja teate, kui vabaks ja rõõmsaks läheb. Aga mul pole mingit probleemi, see on issanda töö, see on issanda kogudus, tema ehitab. Me ei saame seda vaadata. Ja mina vaatasin, täna ma tulin siia, teate kuidas? Ma vaatasin seda, et aga kuidas täna issand kogudust ehitab? Ta ehitab teiega seda kogudust. Et mina panen nagu seda tähele, et mis on nagu toimumas just selliselt, et mida issand on tegemas ja ma tunnen sellest just väga, väga suurt rõõmu. Nii et kiitus Jumalale, et Jumal nõnda ilusasti meid tegelikult näed on kasvatamas ja tegemas. Need pilte on piiblis väga palju. Ja sellepärast, kui ma algasin sellega, et üheskoos kõigi pühadega mõista, ja ärme pahandame selle koha pealt, kui üks püha rõhutab ühte asja ja teine püha rõhutab nagu teist asja. Loe evangeeliumitki. Matius kirjutab Jeesuse sugupuu Abrahamist alates. Ütleb, et see on üks õige sugupuu, kui kirjutada, kuidas meie usuisa Abraham ja kuni Jeesuseni, võt need põlvkonnad paneme kirja, kuidas olid. Alukas kirjutab Aadamas saadik. Tal ei olnud Aadama vastu ka mitte midagi, üks vana pagana värk, nii kui nii ainukene paganatest evangelist võiks ütelda. Ja ta muud kui neid paganaid ajab taga seal, hea meelega.
halaste ja samaarlane ja kui me hakkame neid lugusid mõtlema ja kõiki need niisugused lood, mida tegelikult just, kus ta pöörab nagu paganatele tähelepanu. Luuka 13. peatükis on vaata need lood, kus on räägitud sellest, et Jeesuse juurde tullakse, et raske asi on sündinud et, ja räägitakse, et Pilatus segas selle ohvri vere seal nende galileaslaste ja nende ohvrite vere segas. No see lugu olla nõnda olnud, et galileased tulid ohvrit tegema Jerusalemma. Nad olid sellised Pilatuse vastased. Pilatus saatis oma sõjaväed ja lasi ära tappa. Nad olid oma ohvriloomad ära tapnud. Ja siis oli niimoodi, et ja siis tapeti neid. Ja nüüd olid, no niimoodi, kaks verd oli segi inimeste veri ja loomade veri. Ja siis osad tulevad Jeesusele rääkima, et kuule, Jeesus, mis nüüd on? Kas nad olid suuremad mingisugused patused? Jeesus ütles, et ei, nad ei olnud suuremad patused. Kui te meelt ei paranda, lähete ka samamoodi hukka. Tead, seal oli üks varjatud ähvardus oli tegelikult Jeesusele. Jeesus oli ka Galileast oma jüngritega. Jerusalemma tuled, Galileale, sul kehvasti läheb. Maakad on linna tulnud. Ja mõtlen, tead, mul tegi nii nalja üks, et ma sõitsin Võrus. Ma sõitsin ühe ametnikuga koos. Küll on hea, et muidugi ütlema ei pea see nii ammu ka, et ei arva mitte sugugi seda ära. Ma sõidan autos. Ja keegi sõitis aeglaselt ees ja ta käratas seal autus. Maakas on linna tulnud. Tead, mul tegi nii nalja, ma ütlesin, et nagu maal elamegi, et nüüd on see Võru ka, oma kahe tänavega ja sa siin saad ka ütelda, et maakas on linna tulnud. Ma ütlesin, vägev. Ja teada, ja sellepärast, aga Jeesusele öeldi ka, et Galilea omad, mis te siia tulete? Aga teate, mis Jeesus tegi selle peale? Jeesus räägib siilaudorni loo. Ütles, et see juhtus Jerusalemmas. See juhtus Jerusalema elanikega. Et näed, et 18 inimest ei torni alla. Et Jerusalemas juhtub ka. Ja ütles jälle, aga kui teie meelt ei paranda, lähte ka samuti hukka. Räägitakse seda, et kõik kristlased pääsesid Jerusalemast, kes kuulasid Jeesuse sõna, kes võtsid ta ütlesid, et kui te näete hävituse koletist, põgenege sellest linnast, ärge minge majja midagi võtma, minge ära. Ja need, kes pidasid ennast õigeks, 300,000 või mis sinna läks, kes jäid linna ja kes läksid lõpuks templini välja, läksid oma õigusega, et Jumal ikka seda kaitseb ja need kõik kukkusid. Ja sellepärast kallid nii see on, et vaata, oma õigus ei päästa. Me oleme täna tulnud selle Jeesuse juurde, kes meid tõeliselt päästab. Ja sellepärast ärme oleme häiritud sellest, et nii erinevalt tegelikult see käib, me näeme, et Jeesus on kõikide jaoks. Ta on kõikide rahvaste päästja. Ja sellepärast ei ole ühtegi sellist kogudust, kes saaks ära ütelda, et Jeesus on nagu meie oma. See on täiesti vale, kui sa ütelda. Jeesus on kõigi päästja. Jeesus ei kanna mitte ühegi koguduse nime. Absoluutselt mitte seda ei ole. Ja sellepärast kallid, meie usk olgu seotud otseselt väga temaga. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me täna võime olla selle sissanda koguduses. Võime olla nagu sellise igatsusega, et Jumal, me tahame olla sellises paigas, kus sina söödad ja joodad meid. Ja selles on niimoodi, et selles on selline vastastikune osa. Selles on niisugune vastastikune osa. Ma olen kogu aeg seda rääkinud. Ma saan jutlustada selle pärast, et keegi sööb ja joob. See ei ole, sest Jumal ei tee sellist tühja tööd, et tühjas kirikus tuleb tühi jutlus. Ei, ta teeb seda sellepärast, et kõiki on, lihtsalt on igatsemas ja tahtmas ja sellepärast kiitus Jumalale, et me tegelikult ühes koos saame seda asja teha. Ta on nõnda seatud, et mõned on ta pannud karjasteks, mõned on apostateks, mõned on lihtsalt sättinud. Me oleme selles ühes ihupildis, aga me oleme üksteisele niivõrd vajalikud. Ja sellepärast need kõik need pildid, need erinevad pildid, viinamägi või põld ja vili seal või kalapüük või pärlid või põllus olev varandus või kari ja karjane ja need lambad seal või üks see pea ja ihuliikmed ja viinapuu ja oksad ja sa mõtle, kui palju pilte tegelikult Jeesus räägib tegelikult koguduse kohta, et meile nagu ära selgitada, et mis on tegelikult nagu toimimas. Ja nagu algasin, see üks on nii suur, et me seda ei mõista, ei oska mõelda ja see ei ole täna ka meil lõpuni lahti. Aga kiitus Jumalale, et ma usun, et see midagi juba ka meid rõõmustab. Amen. Halleluja. Tõuseme ja täname Jumala. Issa, ma tänan sind, et sina oled meie päästja. Ma tänan sind, Jumal, et sa armastad kõik inimesi läbi aegade. Tänu sulle, Jumal, et sa oled täna meie armastust suurendanud kõigi pühade vastu. Esa, me täname sind Vanatestamendi pühade eest, me täname sind nende eest, keda sa päästsid Uue Testamendi ajal, Jumal, kellest sa koguduse rajasid ja lõid.
kõigi nende eest, kes on olnud läbi sajandite, nende eest, kes on olnud siin viimasel ajal, ja isa, ma tänan ka nende eest, kes on praegusel hetkel elamas. Isa, ma tänan sind sinu sulaste eest üle maailma. Tänu sulle, et me võime kuulda sinu häält nendes. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Me täname sind, Jumal, et sa oled oma armastusega jätkuvalt seda tööd tegemas. Isa, ma palun praegusel hetkel, et igasugune piiratus ja selline eneseõigus ja uhkus, et need viigilehed jäägitult langeksid meie pealt. Ja lihtsalt me ütleme, et me vajame praegusel hetkel lihtsalt, et sinu veri puhastaks meid, et meil oleksid need valged riided seljas. Me täname sind, et meil on see rüü, mis on talle veres pestud. See ainult kehtib jumal kord sinu riigis. Me täname, kiidame, ülistame sind, et sa oled valmis meid nõnda ümber riietama. Me täname sind, Jumal, et me võime teha otsuse, et me paneme maha neid asju, no mis on nagu vanast kuskil alla jäänud. Ja saame täname sind, et me võime paluda seda, et me süda oleks puhas ja et oleks meil usku. Ja siis meie usulaeve läheb põhja. Ja sa kiituse tänu sulle. Ma tänan sind, Jumal. Ma tänan sind, Jumal, et ma võin praegu õnnistada kõiki meie õdesid ja vendasid. Kui olen mõelnud koguduse liikmete peale ka. Ja kõigi peale, kes on ka kirjas. Ja nii nagu Jeesus sina oma ülestõusmise järel, kui sa ilmusid seal oma jüngritele, Matjuse 28:18 on öeldud, ja Jeesus astus nende juurde ja kõneles neile. Aga kui Jeesus nende juurde astus, siis eelmine salm ütleb seda, et ja kui nad teda nägid, kummardasid nad teda, aga mõned olid kahe vahel. Ja isa, me oleme täna tulnud siia, me oleme tulnud täna siin kummardama. Aga isa, me palume ka nende pärast, kes on kahe vahel. Kellel on saanud tulla kahtlusi mõtteid, aga isa, me tahame paluda seda, et me kõik võiksime koos olla, kes me kummardame sind. Isa, ma tänan sind, et sina teed need uskmatud Toomased usklikuks. Sa lubasid Toomasel oma haavasid katsuda, et ta uskaks taastatud. Isa, ma tahan paluda seda, et meie armsad, meie lähedased, meie perekonna liikmed, kes ei ole usus, kes on palunud võib-olla selliseid palveid, et kui nad katsuda saaks, siis nad usuksid. Aga me täname sind, Jumal, et me võime täna lihtsalt paluda seda, et nad tuleksid ja alanduksid su ette, paluksid selle lihtsa palve ja me täname sind, Jumal, et nii kui kus süda avatakse, Jeesus astud seal sisse. Ja ma tänan sind. Ma tahan praegusel hetkel lihtsalt paluda praegu õnnistust nendele, kellega me kokku puutume oma igapäevases elus, töökaaslased, naabrid, lähedased. Ja me palume seda palvet lihtsalt nende pärast, et nad avaksid oma südamuksed. Ja ma palun, et need, kellega olin matusel möödunud nädalal ja kellega lähen matustele, ja ma palun, et seal võiks toimuda südameuste avanemist, et nad avaksid oma uksed. Ja ma palun, et tule sina ja aita, las su püha vaim olla tegemas tööd. Anna need õiged sõnad ja asjad, mida on vaja rääkida. Ja me täname sind, et me tohime seda õnnistust paluda Jeesuse nimel. Amen.